Oh, tabarouette. Oui, ces deux-là, là. Ces deux-là sont morts. Ouais. OK. On y va, les enfants? Hey! Oh que oui, man! Les canards rentrent. Ah. Ah oui, hein? Il est seul à travers 4 jours loin. Wow. Oh yeah! Bon chien! Ça les a amenés. On va laisser. Oh yeah! Comment ça va, une petite motte? Petite. Bon. Oh yes! Hein? Ça a tombé, c'est un mystique de temps. On a bien dormi, mais on n'a pas dormi gros. On est occupé dans le vide. T'as pas écouté le chatière?
Ouais. Les appels, c'est sûr qu'ils rentrent. Ouais. Serge, pour toi, celle-là, Serge. Serge. J'ai les gars à gauche. Vas-y. Ça va être dur, c'est plombage. Regarde-moi, il trouve ça. Bravo. Un bon chien. Une bête. Good job. Oh yes. Ah oui, ces deux-là. Là. Ces deux-là sont morts. Ouais. OK. On y va. C'est merveilleux. Yes, sir. Puis les gars, c'est bien passé? Très ordinaire. Très belle chasse. Une belle chasse à l'eau à printanière. Oui, monsieur. Oh yeah! Oh yeah! Come on!